Үтүө күнүнэн! Мин аатым Нерата Эвелина. Бүлүү куоратыттан Айтельма Хааннаҕа Олоҥхо оскуолатыгар үөрэнэ кэлбитим. Иккис кылааска үөрэнэбин. Мин бүгүн эһиэхэ Иванов Василий Иванович Чиллэ туһунан кэпсиэм. Василий Иванович Иванов Чиллэ Баһылай 1950 сыл алтынньы төрдүс күнүгэр Ньурба улууһун Хорула нэһилиэгэр Чопчу Чиллэ диэн үрэх быыһыгар күн сирин көрбүтэ. Василий Иванович түөрт сааһыттан аҕатын истэн, үтүктэн туойар идэлэммитэ. Кэлин оскуолаҕа үөрэнэр сааһыгар олохтоох норуот ырыаһыттарын умсугуйан истэр, бэйэтэ дьон иннигэр ыллыыр-туойар буолбута. Кыралаан айарын-хоһуйарын саҕалаабыта. Күннүк сиртэн көстөр күөнэ көҕөччөр аттаах күн күбэ дьэ бухатыыр, Чиллэ Баһылай аан бастакы айымньыта. Бу олоҥхону кини биир дойдулааҕа Сергей Тимофеев Чучанов Кылгас Сергей истибититтэн утумнаан таһаарбыт. Салгыы Ороһулаан төрөөбүт Орулуос дохсун сырыылаах, сүһүгэр туоһахталаах кыһыл алаттаах оҕо туйгун бухатыыр. Дьулусханнаах Дьоруо маҥан халлаан улуу дьураатыгар Тура төрөөбүт бырылаччы кистиир бар дьаҕылааттаах Баадьа Баатыр бухатыыр, буурҕа силлиэ аргыстаах, чуккулаах атахтаах, бороҥ ала аттаах Болчумаар Боотур бухатыыр, күпсүйэ көтөр күүстээх-уохтаах хотоҕойдоох хорсуна алатын көлөлөөх, күлүмэх күүстээх күннээх Боотур, үс бүтэй үрдүнэн көстөр үүт маҥан аттаах, мүлүрүйбэт өргөстөөх Мүлдьү Бөҕө диэн олоҥхолордоох. Василий Иванович Ньурба олоҥхоһуттарын төрүт үгэстэрин ыһыктыбакка сылдьарын бэлиэтиир тоҕоостоох. Холобур, былыр олоҥхо киэҥ далааһыннаах түгэҕэ биллибэт далайыгар киирээри олорон, олоҥхоһут уос аһар тойуктаах, онтон бүттэҕинэ кутурук салайар ырыалаах буолара. Чиллэ Баһылай олоҥхолуон иннинэ хайаан да сөбүлүүр ырыатын тойугун толорон, хомуу туоһун хоҥнорор идэлээх. Кини уутугар-хаарыгар киирэн иэйэн-куойан ыллаатаҕына, тылын-өһүн наардаан уобарастарын чопчу көрөн олорордуу чочуйан толордоҕуна, ырыата-тойуга бэркэ табыллан тахсар. Бэйэтэ айан толорор киһи таһыма, айылгыта чыҥха атын буолар, күнтэн күн үүнэ-сайда сатыы сылдьар дьүккүөрдээх. Василий Иванович Сүллэ аныгы көлүөнэ олоҥхоһута буоларын быһыытынан Кини олоҥхото билиҥҥи ааҕааччыга быдан тиийимтиэ, өйдөнүмтүө, тыла-өһө арыый судургу, үксэ олохсуйбут халыыптартан турар, сюжета хатыланар. Чиллэ олоҥхолоро билиҥҥи көлүөнэ ааҕааччы киэҥ араҥатыгар ананар. Төрдөр түспүт миилэтин көрдөр харахпыт дьүккэтин күндэйэ куону Күн күбэйэ быраатыгар кэргэн биэриэх буолан кэпсэтэн.